Fakatulou atu. ʻOku ou kole ke u puke e vaʻa ʻi tā pea mo e vaʻa ʻi vā ko eni, ke u talanoa atu ai ki he lea fakanounou, pe ko hono fakalea ʻi he lea fakapilitānia ko e abbreviation naʻe ngāueʻaki ʻe Toketā Molitoni, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e A N F F. A N F F. Ko e hā e abbreviation? Ko e abbreviation ko ha ngaahi lea ʻoku tohi ʻi hono fakanounou, pe ko hono toe fakalea ke toe mahino ange, ko ha ngaahi kupuʻi lea ʻoku ʻikai ke tohi kakato, ka ʻoku tohi fakanounou pē. Pea kapau te tau vakai ki he foʻi lea ko eni ko e A N F F, ʻoku ʻikai ko ha lea Tonga e A N F F ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku ui ko e abbreviation, pe ko e lea fakanounou. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe Molitoni e abbreviation ko eni, pe ko e lea fakanounou ko eni, ʻi he taimi naʻa ne faiakoʻi ai ʻa ʻene kau ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea naʻe hā heni e māsila ko ē ʻa e toketā ko eni. He ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, naʻe mahino heni e māsila ko ē ʻa e filōsefa ko eni ʻi heʻene feinga ke ʻomai ha ngaahi ʻū founga ke toe mahino ange ai, pe toe faingofua ange ai hono mahinoʻi ʻi heʻene fānau ako ʻa e ngaahi ʻū ʻuhinga mo e ngaahi ʻū taumuʻa. Kae tautautefito ki he malaʻe ko eni ʻo e matematika pe ko e fika. Naʻe lahi ngāueʻaki ʻe Molitoni ʻa e fakanounou ko eni ʻi he taimi naʻa ne solova ai ha ngaahi ʻekuasi, pe ko ha ngaahi ʻū equation ʻi he lea fakapilitānia. Ko e ʻai ko ē ke toe mahino ange e ʻuhinga ʻo e A N F F, mahalo ʻe sai ange ke tau ʻomai ha foʻi ʻekuasi fakafika, pe ko ha foʻi equation ʻe faingofua ange ia ai ke tau tala e ʻuhinga pea mo e tefitoʻi ʻuhinga ʻo e A N F F. Kimuʻa ke tau sio ki ha faʻahinga equation, ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ʻa e ʻuhinga lōloa ko ē ʻo e A N F F. Ko e A N F F ʻoku fakalōloa ia ʻe he lea ko eni. Ko e A naʻe ʻuhinga ia ki he foʻi lea ko e ʻaia. Ko e N naʻe ʻuhinga ia ki he foʻi lea ko e naʻe. Ko e F naʻe ʻuhinga ia ki he foʻi lea fokotuʻu. Pea ko e F fakamuimui naʻe ʻuhinga ia ki he foʻi lea fakamoʻoniʻi. Ko hono toe fakalea ke toe mahino ange, ko e A N F F naʻe ʻuhinga ia ki he kupuʻi lea ko eni: ʻAia, naʻe, fokotuʻu, ke fakamoʻoniʻi. ʻAia, naʻe, fokotuʻu, ke fakamoʻoniʻi. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe Molitoni ʻa e A N F F ʻi he taimi naʻa ne ngāueʻaki ai hono fakaʻaongaʻi pe faiakoʻi ʻa e lēsoni ko eni ko e fika. Pea te u ʻoatu ha fakatātā mahino ʻa e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe Molitoni ʻa e ʻānā fāfā. Kapau te mou sio mai ki he foʻi ʻekuasi ko eni. Ko e foʻi ʻekuasi ko eni, ko e tolu, tānaki fā, tatau ki he fitu. Ko e foʻi fakaʻilonga tatau, ko e foʻi fakaʻilonga ia naʻe hanga ʻe Molitoni ʻo fetongi ʻaki e foʻi lea ko eni, ko e ʻānā fāfā. Tolu, tānaki fā, ʻa ia naʻe fokotuʻu ke fakamoʻoniʻi. Fitu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku ʻoatu e foʻi ʻekuasi ko ia, koeʻuhi he toe mahino ange e ʻuhinga ko ē ʻa e lea ko ē ko e ʻānā fāfā. Naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ʻe Molitoni pe naʻe hanga ʻe Molitoni ʻo fakaʻaongaʻi e foʻi lea ko e ʻānā fāfā, fetongi ʻaki e foʻi saini pe ko e foʻi fakaʻilonga ko ē ko e tatau. Kapau te tau sio ki he hisitōlia mo e tukuʻau mai ʻa e lea ko eni ko e ʻānā fāfā. Ko e ʻānā fāfā naʻe tupu mai ia mei he lea Latina, ʻa ia ko hono fakanounou pe ko e abbreviation ko e Q E D. Ko e Q ko e quod, ko e E erat, D demonstrandum. Q E D, quod erat demonstrandum. Ko e lea Latina ia ʻoku ou tui naʻe ohi mai ʻe Molitoni mei ai ʻa e lea ko eni ko e ʻānā fāfā. Pea kapau te tau ʻomai e lea Latina ko eni ki he lea fakapilitānia, ko e ʻuhinga ʻo e lea Latina ko eni, ʻa e quod erat demonstrandum, naʻe ʻuhinga ia ki he lea fakapilitānia ko eni, which was to be demonstrated. Which was to be demonstrated. Ko e lea Pilitānia ia, pe ko e lea fakapapālangi ia ki he quod erat demonstrandum. Pea kapau te tau ʻomai, pe te tau liliu ʻa e lea fakapilitānia ko eni ki he lea fakatonga, ʻoku ʻuhinga peheni: ʻA ia naʻe fokotuʻu ke fakamoʻoniʻi. ʻOku mahuʻinga foki ke tau ʻilo ʻa e tukuʻau mai ʻa e lea ko eni, he ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ia ke tau toe mahinoʻi ange ai ʻa e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe Molitoni ʻa e ʻānā fāfā ki he taimi naʻa ne akoʻi ai ʻene fānau ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Fakaʻapaʻapa lahi ki he toketā, filōsefa pea mo e faifekau ko eni, he ko e māsila mo e mataotao mo e matiketika ʻa Molitoni. Pea ʻoku ou tui kapau naʻa tau kei muimui ki he silapa ako naʻe fokotuʻu ʻe Molitoni he Kolisi ko Tupou, naʻe kau ʻetau silapa ako he silapa māʻolunga taha ʻi he māmani ko eni. Fakatauange naʻe tokoni e polokalama ko eni. Tuʻa ʻofa atu.